The other important thing that led to the formation of the ANC was to promote unity. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ukhumbuze abalandeli behlangano le bona kwakuyini umnqopho wokusungulwa kwe-ANC. I have absolutely no role or direct influence in determining the allocation of training funds by any of the SETAs. Ungqongqotjhe wezefundo ephakemeko uDorhotere Blade Nzimande uyaziphika iinsolo zokuthi wathatha imali ngaphasi kwe-NSFAS wafunjathiselwa amathenda. Everything is in place for them to focus on football, deliver on football, and give us the kind of performances that will make the nation to take a deep breath and say, we have a team. Umengameli weSAFA uDanny Jordaan uthi konke sekujame ngokwekhabo lakhona ngamahlelo weBafana Bafana ngokuyokudlala ku-AFCON. Uthi sekulindwe yona iBafana Bafana. Siyathokoza ukubuye sihlanganise izindaba godu kwe-SABC 1 ngelimi lesiNdebele. Lotjhani emakhaya. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi i-ANC kuseseyihlangano ethandwa mumuntu wonke elizweneli. Lokho kunjengombana i-ANC ihlanganisa iminyaka eli-112 yasungulwa. URamaphosa uthi i-ANC yasungulwa ngomnqopho wokubumbanisa izakhamuzi zelizweli begodu lokho kudosele emzabalazweni wokuqeda ibandlululo. URamaphosa ubekhuluma namakhulukhulu wamalunga we-ANC akhambele umnyanya wokusikwa kwekhekhe etatawini leMbombela. Mengameli we-ANC uCyril Ramaphosa thome ngokuthokozisa ihlangano ehlanganisa iminyaka eli-112 ubudala yabakhona le ngekhambo layo elide kangaka solo yasungulwako ngo-1912. Uthi umnqophayo kwakukubumbanisa iintjhaba zabantu abanzima ezihlukahlukeneko nokubuyisa isithunzi sabantu. The other important thing that led to the formation of the ANC was to promote unity. And Selope Thema continues to write that on the day the ANC was formed, he says it was a gathering of tribes that had never met before except on the battlefields. Uthi imiphumela yokulwa nokufakwa kwamanye amazwe ngaphasi kwamanye ngekani nebandlululo ibonakele ngo-1994. It was only a breakthrough that we achieved in 1994. A breakthrough, comrades, that's how we characterized it. Sati, this is not a victory. It is a breakthrough. We have reached a beachhead moment. We have reached a point where now we can now march to greater achievements as we move on to improve the lives of our people. Umengameli uRamaphosa uthi bavakatshela nemindeni yabarholi behlangano le abasaphilako nalabo abangasekho eMpumalanga ngomnqopho wokubahlonipha nokumunya ikuthalo. Uvumile nokuthi umraro abaqalene nawo khathesi lulutsha elitlhayelelwa misebenzi. Yes, there is a challenge of imisebenzi. We know that that is the main challenge, and that is why we are working so hard to create job opportunities. Uthi omunye umsebenzi wesabasaleleko khambiselela umnotho emntwini wonke kunye nendaba yokubuyiselwa kwenarha. Kanti ngaphambi kokuthi kuthome yoke ikambiso yangemva kwamadina ye-ANC, umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa nobuholi behlangano le buvakatshele ithuna likandunakulu walokhuya wombuso wesabelo sekangwane u-Enos Mabuza eLowville eBarberton ukuyokwendlala amathuthumbo. URamaphosa uthokoza umndeni ngokubanikela imvumo yokubana bazokwendlala amathuthumbo ethuneni likaMabuza. Uthi iqakatheke khulu indima elinywe nguMabuza. UMabuza khamba ahlangana nabaholi be-ANC eyayivalwe umlomo eLusaka ngo-1986. This, in our view, being a pilgrimage moment, is to come to a sacred place where we come to draw inspiration, to remember his life, to remember his contribution, and to be so inspired. Umndeni kaMabuza ukuthokozele khulu lokhu. Lelanga libe sibusiso lesikhulu emndenini wethu wakaMabuza. Siyabonga kakhulu ukuthi konke kuhambe kahle. Lokhu kuyingxenye yamahlelo wokulungiselela umnyanya wokugidinga wangoMgqibelo. Kanti njengombana i-ANC ihlanganisa iminyaka elikhulu i-12 yasungulwa, akhe siqalele umlando wayo nokuthi ingahani isadzimelelekiwe nanje njengoba seyibusa nje. Kwakungomhla ka-8 kuTjhirhweni ngo-1912 nakusungulwa ihlangano ye-ANC. Kwathi ngemva kweminyaka embalwa kwakhibelelwa ngomtlolo nomhlahlandlela wenjamiso zemithetho yehlangano ekufanele ilandelwe, obizwa ngeJanuary 8 Statement. Kulapho ikomidi ekulu yehlangano le eyayidoswa phambili ngumengameli wayo yahlela umnqopho nenembo layo. Ekudingisweni isitatimende sokuthoma esasifungelwe ngumengameli walokhuya u-OR Tambo sasinamahlelo womhlahlandlela wesiqubulo sokuthi bakha isizwe. Isitatimende leso savezwa tjhatjhalazi ngo-1972 ngesikhathi ihlangano lehlanganisa iminyaka ema-60. Kanti ngo-1979 i-ANC yakhibelela ngesiqubulo sokuthi umnyaka ka-1984 ukuya ku-2023 ungokutjheja amahlelo wabomma nokubekela phambili iinqundo zabantu nokuvuselela. Irage njalo kwaba ngo-1994. Hlangano lena izakuchotshozela ichapuluko ngekulumo yayethulwa ngumengameli wayo walokhuya oselazila kibo isemkhulu iqhegu uNelson Mandela ngesiqubulo esithi ikululeko yabantu bonke beSouth Africa. For this year, 1994, our country will hold its first ever democratic and non-racial election. When the day of liberation dawns, South Africa will say farewell to over 3 centuries of injustice. Nayikhamba iminyaka, ihlangano le ithoma ukubala esele ikuzuzile. Nanyana beyisolo ikhula njalo i-ANC, ibonakele seyiphunguka ngabalandeli. Muva nje iSouth Africa yahagalelwe zintjhijilo ezifana nobulelesi, ukuhlogeka kwemisebenzi, umtlhago kunye nokuqinteliswa kwegezi nokhunye. Njengombana iya ekhethweni lanonyaka nje, ibe nentjhijilo ukufaka hlangana nokungathabi kwabomakekere bayo abafana nomengameli wayo walokhuya uJacob Zuma, okhethe ukusungula ihlangano yepolitiki yebizo lephiko le-ANC. As we celebrate this January 8, what are the challenges that lie ahead? What is expected of us in the major program we are executing of renewal of the African National Congress? Ekhasini lethu le-Facebook sibawe umbono wakho ngezinye zezinto ezikhulunywe yi-ANC bona izokuqeda ubukhohlakali ihlangana nokhunye, njengoba igidinga iminyaka i-112 nje. Nakho umbono wakho yalandela mbukeli. Bangakhona nabangalisa ubukhohlakali manje, ngoba ubukhohlakali lobo benziwa ngibo lephezulu. I-ANC isikhathi sayo siphelile nayo iyabona, ngikho nje seyithoma amaqhinga amanye ngoba ibhalelwe nokulungisa indaba ye-state capture. Sesizozwa ngabo, kodwa ubukhohlakali angazi, ngoba ubukhohlakali bukhona phakathi kwayo inhlangano kwayo. Umbono ke SABC ayizukuthweswa umlando wokuziphendulela ngombono wombukeli. Umcozululi wezepolitiki uDr. Ntsikelelo Breakfast uthi unobhalazo mlele we-ANC uFikile Mbalula ufakazile bona vele ihlangano ebusako le yatshela isitjhaba mala ukuvikela umengameli walokhuya uJacob Zuma nayivikela ukwakhiwa komuzi wakhe wenkandla. UMbalula uthe kwakubudisi ukuhlathulula amala mhlazana bavikela uZuma bona i-swimming pool yomzakhe wenkandla yayingeyokusiza nakungalumatha umlilo kwakhe. Some people who could not pronounce Kandla, they've now learned Nkandla, Nkandla, Nkandla. Hey. Indaba yendlu kaZuma yenkandla yayingamlalisi ubuthongo sesingumengameli. Pay back the money. Pay back. Kodwana ihlangano yakhe ngaleso sikhathi ANC yayisola imvikele njalo. Ngaleso sikhathi uZuma wayehlubayezwa ngokukhibelela zokuvikeleka emzini wakhe oseNkandla okwadla iingidigidi zamaranda. Hlangana nezinto ezakhibelelwako balwa ne-swimming pool ekwathiwa batsho izakusebenza ukucima umlilo. Ngaleso sikhathi i-ANC yamvikela yathi vele kunjalo, kodwana iinhlangano eziphikisako bezingafuni ukuyizwa leyo. Pheze ngemva kweminyaka elitjhumi kube neenkulumo eziningi ngoZuma, igenikile ihlangano ebekakiyo. Nobhala zombelele wanje we-ANC uFikile Mbalula ukhupha ingonyuluka erara abanengi. Konke lokho kwenzeka lapha abanengi balindele ukuzwa nokubona bona i-ANC yomthathela mapha amagadango uZuma ngokumemezela bona angekhe ayifunela amavoti i-ANC, kunalokho uyokusekela ihlangano esanda ukusungulwa i-MK Party. In defense of our president, we went to parliament and opened an ad hoc committee and said a swimming pool is a fire pool. Yabona i-swimming pool leyo tata sayitshintsha sathi i-fire pool. Uminister of police ebile khopho engaselanga tywala, ubona ukuthi lento bubuxoki, kunzima u-explain ubuxoki kaloku. Umcozululi wezepolitiki uNtsikelelo Breakfast ulemukisa uMbalula bona angosukuphawula ngezinto ezinzima sakudlala. Lokhu kunjengombana uMbalula athi i-ANC yale amala nayivikela uZuma. Ikulumo kaMbalula iza ngesikhathi lapho i-ANC seyiqalwa njengehlangano ehlukene phakathi nehluzako. Konke lokho baselwe nasisenzo sikaZuma sokujama nehlangano Umkhonto weSizwe Party, naphezu kokuthi batsho uza kusola lilunga le-ANC. Nasibuya entolo. Jesu ambona. Ibanjwe ngesithunzi nangehloniphe inkonzo yesikhumbuzo sikamakhekereke zokufota iinthombe ubaba uPeter Magubane oluflatheleko iphasi. Ubukele indaba zesiNdebele ku-SABC 1 naku-SABC Plus. Indaba ezi ziyasifumana ku-YouTube naku-Facebook. Asirage nazo. Ungqongqoshe wezefundo ephakemeko uDokotela Blade Nzimande uziphayile iinsolo zokuthi kunemali afunjathiswa yona enkampanini ezinamathenda ku-NSFAS kunye nesigidi samaranda eya ehlanganweni ye-South African Communist Party. Izongoba tshethesa uDokotela uNzimande ivele ngomgadangiso okhutshwe yihlangano i-Organization Undoing Tax Abuse i-OUTA. I-OUTA isola bona kube nemhlangano phakathi kwakasihlalo webhodi ye-NSFAS u-Ernest Khoza kunye nojamele iinkhampani ezisebenzisana ne-NSFAS emgadangisweni ekusola bona uthinta noDokotela uNzimande. uDokotela uNzimande bekakhuluma nembikindaba ePitori ngensolo lezi, kanti ujamile ekutheni akhange asebenzise budlabha imali karhulumende. As minister, I also wish to remind the country that I have absolutely no role or direct influence in determining the allocation of training funds by any of the SETAs, including the services SETA, by the way, which is named there as having benefited the South African Communist Party or myself. That is being mentioned in this malicious and largely false report by OUTA. Fourthly, as stated, it is our view that the allegations against me as minister and the attacks on the chairperson of the NSFAS board, Mr. Khoza, are part of a nefarious fight-back campaign that is linked to success and measures I have taken to fight corruption and ensure clean governance at NSFAS. uDokotela uNzimande uthe usaqale indlela zokuthi ayokumangalela ihlangano evele nezangobatho ukuthi wafumana imali engangemali kulezi nkhampani ezikhulunyiswako. Indaba nazisenjalo, i-Democratic Alliance ithi iyokuvulela ungqongqotjhe wezefundo ephakemeko uDokotela Blade Nzimande icala ngemva kwezangobatho yokufunjathiselwa amathenda wakwa-NSFAS. Nabekakhombela ukuthathwa kwamagadango wokulwa nobukereketjani kwa-NSFAS, umrholi we-DA uJohn Steenhuisen uthi i-DA izokudosa phambili ijima lokuqotjhwa kukaNzimande emsebenzini. We will write to President Ramaphosa and the Special Investigating Unit to demand that the scope of the SIU investigation be broadened to include now the alleged kickbacks to Nzimande and the SACP. The Democratic Alliance, including through our shadow ministers and our student organization, will initiate a mass mobilization campaign at campuses across the country to force President Ramaphosa to fire Minister Nzimande. Finally, we are preparing criminal charges against Nzimande. I-DA izokufaka nesibawo ngaphasi komthetho wokufinyelela ilwazi i-Access to Information Act sokuthola ikhophi yombiko we-Werksmans wokukhutshwa kwamathenda wokubhadela bunqopha. Kanti ezinye iindaba ezikhamba phambili namhlanje ngezokubanjwa kwenkonzo yesikhumbuzo sikamakhekereke ezokufoda iinthombe ongasekho ephasini uPeter Magubane. Ikonzo ibanjelwe esondweni iRegina Mundi eSoweto. Jesu ambona. UMagubane ubhubhe ngelanga lokuthoma lomnyaka lo aneminyaka ema-91 ubudala phambi kwamalunga womndeni akhe. Into ekulu akhunjulwa ngayo kukuthatha iinthombe ezicoca ngempilo yabalweli bekululeko abafana neqhegu eselaziyela kubuyisa omkhulu nalo ubaba uNelson Mandela. Zonke iinkhulumi bezimbuka uMagubane enkonzweni yesikhumbuzo. Labo ngabamazi emkhakheni ehlukahlukeneko yepilo. In my journey as I went through, Magubane will always say, you know, when you work, take your work into consideration, do projects, don't come and do work, go find stories that you will do in the township. uMagubane kulindeleke bona abekwe ekhaya lakhe lokugcina ngelesithathu ngokwekambiso yomngcwabo wesigaba sesibili wesifunda. Siyaraga nokukhuphuka isibalo sabantu ababhubha kweGaza njengoba na imphathimandla ze-Israel ziraga nokuthuthumbisa iGaza, kanti iSewula Afrika nayo ibhincela ukuya ekhotho yobulungiswa yezentjhabatjhaba. Iphasi zombelele lilungiselela umnyaka omutsha ka-2024, kodwana ngahlanye ubujamo buyathwelela eGaza njengomana kuraga ukungaboni ngelihlo linye phakathi kwamazwe amabili. Ilizwe leSouth Africa litjhinge ekhoto yezobulungiswa yezentjhabatjhaba lithi izenzo ze-Israel ngezokurhayila abantu njengomana sihlele ukubulala amaPalestina aseGaza. ISouth Africa ithi i-Israel iphula umthetho ngokurhayila abantu. Given the kind of destruction that we have seen in Gaza since the 7th of October, and not only the high number of deaths, but also the high number of deaths of children amongst the 22,000 or so people that are confirmed to have died, around nearly 8,000 of them are reportedly children, and there are another about 9,000 people missing and about 55,000 people who've been injured. ISouth Africa ingezelele yathi i-Israel solo kwangomhla ka-7 kuSewula ibhalelwe kukhandela ukurhayilwa kwabantu beyabhalelwa kukhandela iintshukumiso ezinqophileko nezinye zokubana kubulawa abantu begodu iyaraga nokurhayila abantu bePalestina eGaza. Umbuzo uthi amanye amazwe angaphandle ayokuthini ngezenzo zamva nje. In this case, South Africa may be doing the U.S. a favor because the U.S. desperately wants a ceasefire. It's badly divided on the issue of Gaza and Palestinian suffering and Israel's role. Ezinye iinhlangano eSouth Africa ziphikisana nokusi Israel ekhotho. The South African Zionist Federation rejects the application by South Africa to the International Court of Justice against Israel. This has nothing to do with international law and dilutes the meaning of the very serious charge of genocide. Umengameli Cyril Ramaphosa uvikele igadango lelizweli. We are saying we stand on principle, and we were taught by the father of our democracy, who said our freedom will not be a true freedom unless the people of Palestine are free as well. Ihlangano yeentjhaba ezibumbeneko iyelelise ngokuthi isizo liyabhalelwa kufika eGaza. Kanti nabafika indaba abangaphephi epini le. Isithuthumbisi semoyeni sakwa-Israel sayizolo sibulela ababika indaba ababili bePalestina egade babika ngendaba le. Nakusenjalo urhulumende weSouth Africa ukhombela ijaji uDikgang Moseneke bona abe yingcenye yamajaji we-ICJ azokulalela indaba le ekupheleni kweviki le. Nasiphosa ilihlo kezemali, iranda lihlile nalilinganisa nezinye imali ezinkulu. Ezemidlalo, umengameli weSAFA uDanny Jordaan utlikitle isivumelwano senithembiso zokuthokoza abadlali beBafana Bafana ngengidigidi ezi-7 zamaranda nange bangathumba ibhigiri ye-AFCON eyokudlalelwa e-Ivory Coast ukuthoma ngempelaveki esiyakiyo le. There is nothing outstanding and that everything is in place for them to focus on football, deliver on football and give us the kind of performances that will make the nation to take a deep breath and say, we have a team. We have to get the team to focus. We have to clear everything. And if they win, they get 7 million. If they lose, they get nothing. We want the team to focus and to perform. We have, over a period of time, settled this team. And we don't want to waste time on discussing unnecessary stuff. Njenganje asamukele ihlelo zibuya nabazuma kuGogwezi FM. Sibu, nyaka omutsha ngapho ngiziphi ezikhamba phambili? Siyathokoza Cedric, nyaka omutsha nakini. Silotshisa umbukeli, sibuyile-ke namhlanje. Indaba esiyiphethe khulu namhlanje kungomhla ka-8 kuJanuwari. Ihlangano ye-ANC ihlanganisa iminyaka 112 solo yahlonywako. Umnyanya omkhulu-ke ubanjelwe lapha esifundeni seMpumalanga. Ngiyo-ke indaba esiyitsheja khulu namhlanje. Sizokhe khe sitsheje nendaba lezi ezivelako ngabaholi baphambilini behlangano ye-ANC la kuKwekwezi FM. Sithokozile. Sithokozile, khe sicaleke mbukele ekhaya indaba manje ukuthi bunjani ubujamo bezulu. Naka amathuba maningi khulu kilezi ndawo zangale ngeBloemfontein nangapha ngesifundeni sangale ngaKwaZulu Natal. Sitholeke nesilemukiso ngokuhamba kwesikhathi ozasibona. Lapha ke sibona ikungu endaweni zangale ngeMpumalanga, baza kutsheja khulu abantu nabatshayelako ekuseni, bese laphaya endaweni zangapho ke godu ulithole izulu nge-80%. Sitholeke lapha isilemukiso semjijo eduma kumbi kilezi indawo zangapha nge-Upington neBloemfontein, kanti ke lizulu elikhulu leli elithinta isifunda sangale ngeMpumalanga neKwaZulu Natal ebusukwini banamhlanje. Sinakusasa ke kusesenjalo ngemjijo eduma kumbi kilezi ndawo nezulu elikhulu lapha esifundeni sangaleke ngeGauteng. Sizokuchidela ukwazi ke ubona ukuthi anjani amazinga wokuchisa. Liza kuduma ngokuhamba kwesikhathi kodwa lokuthoma ngokufuthumala liye ngokuchisa ngale ngeCarltonville. Ke siyokucala ukuthi kunjani ke ngesifundeni sange Limpopo. Nakhona ke kuyachisa ePhalaburo nge-32 Thohoyandou Musina, kuthi ke ezinye indawo lizitholakala izulu nangemva kokuchisa. IMpumalanga nayo inalo izulu eliningi, liza kuthoma ngokufuthumala endaweni eziningi. Isikhukhuza yona ke iyachisa nge-34 ngaleke ngaKwaZulu Natal. Kho walibona izulu lilinengi, nokho ke kuza kuthoma ngokuthi kufuthumele ndangi siyagijima njalo. Siyokucala lapha ke isifunda sangale nge-Eastern Cape, sibonakala sinezulu kwezinye indawo noma liza kuthoma lichise nje izulu. Siyalapha ke esifundeni sange-Western Cape, nakhona ke sibonile lisibekele ngamafu, liyachisa kezinye indawo. iKapa ibonakala ifuthumele nge-27. Kunjalo ke ngaleke ngesifundeni sange-Northern Cape kuyachisa e-Upington, noma kunjalo ke izulu liza kutholakala kezinye indawo. Siyokucalela lapha ke isifunda sangale ngeFreyistata, silibonile linengi izulu noma kuza kuthoma ngokufuthumala nje. eBloemfontein liyachisa nge-30. Kokugcina siyalapha esifundeni sange-North West, sibonakala naso ke sinalo izulu noma kuza kuthoma ngokuchisa nje. Sithokoze kwanamhlanje, sesibonane godu ngesikhathi esilandelako. Dido.